Oh, No. kani ka? No. For No. 1,000 pesos. Pili ka to nga sa 10 plus 10. 10. No. 5. Wrong. No. Pili ka to nga. Oh, 1,000 no? Pili ka to nga sa 10 plus 10. 10 plus 10. 1,000. Ka, nisig tubag. Ganun, abot mo ka 1,000 ha? Pili ka to nga. 10 lagi. Ha? 10. No, wrong. Naman, ampo ka? Play ka to nga sa Pili ka to nga sa 10 plus 10. plus. No, wrong. Ano man di eh? Sa No. plus. No. Buto mo eh? Wrong. Ampo ka? Oh. Ampo ka? Ang correct answer is pili ka to nga sa 10 plus 10. Oh. Oh, pili ka to nga sa 10. 5. Oh, plus 10. 5. 15.